Therefore, Mamma wo akwa stronko efambra emergency Ghana TV eso na abrantie bia ba bepiem wa hase ya. Ne nsem a odi etudwa no. Se wiase mu obi anka na asem ankyere wa unhu ne ekoso. Eye o se wonko na wiase mu ha nyina agu so. Na wo betie abrantie ne nsem a oka na areho ankasa. Ninna na wofo ewoagya one ne nua maanom. Na omukọ abusuafie omukọ omudie mu a omudie anje omo enu nti omo ye omo adwense omo betu bata akwa na wei eno ono na afem no omutu bata no bata tuo ni mu no ebre bi a obo anamo bi a wotu no ono atena se na odwen ho a otumi hu se enkoyie bibia tochima enu nti se wanfa ne nansi fom ne wanhwe ne wansiesie a ebeje nsemu enu nti abrante yetu anamo abafidem hase a o cheche ne nsemu sira se empenifo moa no mfiri sa brabo na obo ne mfiri mu mfi se na ebe ya obede ne ho na bibia ebekoso yie ede ama medofo kame ho ne yenko nkoti abrante ne numu nsam a odi etudwa ne mfemu afutuo ne yenso yenfa ntu ye hofo yenfa mobra ne yentu afoforo nso efo yenko hwe video no embra bema mache ya minu aba fefe ahofedua otumfo ede ne godu no adwale no amana yesu chema mo na udi midinde kwabra pens bododo na street na so de omri frame mobile ken yellow mobile ken yellow mobile ti kwabna Prince ni udin yes street na ma udin yaro mobile ken ye beba ho na yaro mobile ken no odi a chirechim de ntia wonya saadi no na no pay wakosem ne sei achu anopay de makosem ne sei na misa me many Fred you know na me wo mi sister ensem ena you feel into no na mi sister no so no like I saw so ma me de o ma me mane bre into no nsheda anye de empem asem sa Ezratv 94.1 I'm Dinage 94.1 FM oye de Ezratv FM adomboso bi obukubia na me Ezratv 94.1 Ezratv 94.1 FM TTMT Chiamato me ko be bia na odu omochi entino me na na motena ya yese yemudi eku school ba school semu no ye wo Krasi village ani ye wo school semu no adi aduane abedi no kura na adi se we dey obenu a na aduane bia wadi bia me yenso abegya ho akọ na emablika wasafa kwa tintin wasaba fie no abeye de wabedidi na ehin na ufrie kwacho me free asantimampon bai ye de yekotena atakwa ho na mena na no kobo ne bla me fa ne se no yekukufu uzi ba asantimampon na me free ya kasa kese asantimampon wa kese ho de obi anim video city o ka video city amena na ne kenetachi mena na nuano no bi anime enye yela kwai entina ba sa na mena na ka se honum ni the village mena na ba ka se honum the village ntino mo mfa ye mbela mampon to mo de ba mampon ena o mo be de be start school to mo de start school na school ni hwemu no enye den emfa omo firi ense ye den ye pente ma mi sister mu nyina obi afa no ho adwene ma Ezratv 94.1 94.1 FM Ezratv FM Ezratv 94.1 Ezratv 94.1 FM I'm fan o ma adwene say saade obi abefa na adwene to omo ye say ombetu afiri ho to omo nyina tu firi ho ne ka me nko a me ne me nananom ntino kase how bad ye kwamna uyese yankonkon sase asembi enum kura aberewa mo fa ba ya no aka kire no mo fa nso muslim onya hwe na obro na no wede obume sa tumi obume ana ayi kase ade no ode bomi ne dua ne nyina wululu ame bodim a wo se wa ye den
seminar na ka kire say bia like give your simi konsu ma anya den wanko nti obomi saa na metena saa na medwene wa me hu say ase how bi na me ye de omo ha me saa me so a omo fa me ko school ka school so de obi a me school me ko man ko school kura me school for ni my teachers for create me back as omo ba be hwe me na minimum ade me ni obi a minimum ade nti school ni de so omo me ko ba omo ma me nya de enko enfili school sem no wa na abenu aduane obekọ afuom ahoma atia kofo aduane aba oba wa saade akatom mankani akatom odi be hohoro ho a na so de asiso ebe ya no ayi bi egu no Ezra 94.1 oh kwa 94.1 FM Ezra FM atomoswo school hono Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. Enji school no ho mibo kwabena ufiti asi akasa no wo se wo sister wo nana na wo maame no papa de wo ba wiase no mo we maame ne me papa de mani free adie me kasem di mani ahu omo da na me boa maame tu omo asema me betie ne se su mo omo mienu nyina to aso free school ho antino school no aya omo me ko school na ne mani nkasa na me so me yesa saade a me sister mo obi anu ode a ese me to omo kurukisi mo mampon che maame ye de me so me ye de me ba kurukisi ba yesu kuru mampon hono ma so fie wo hono ba fie na wo hono enam se me sister ma betena ho bi ni nti me ofa masa akọ mo ofa ba akọ hono me se o man ko tena me na na mo chen dia sada no o mu bu aye ni yi nti no mu bu dan no abra o ma ayi mi sister mo no ma nyina wom antale ni o mu bibia o mu bu dan gu no ma ne so ama mi sister mo dia mo te no mu yi o mo no to mu yi o mo no ma me bi amani bo mi ni dia na ma sorry na me fa ne kransi e friend na wo bi dia ba ono the best system is system say nipa yantu nipa nkone nipa nya aboa ne ato na akone Ezra 94.1 94.1 FM na buru chila Ezra FM to one now pictures Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. oh hono to ono am ko tena kama antino meme ko hono mo ma me nso na se be kasa ni nyam no ye herbalist oye bibiduru fu ni bi intino yesi one na dia bibiduru no kwa America oye den itimi ko sa krentin eyere enyem yema se akora ne fam won yem itimi na nan na ye den dia duru ko kan no ma akora ne waye ma otimi ye den ewo ye tina krentin ne mfa ni agoro intino no White House wo no mi American White House wo bi no maame no wo ho ai wo ho no to anu oba Ghana no ena me ko ho ti me ko ho no hu me no ono aba ma de ase obu ade o ba bi e be suma ni bia so ye den wo ko na den no mo so wonni nti me yese nka me di 3 days e wo ho but maame no ofa duro adigu aduro mi se o be wa na ma ye fa saje me sini kama amano ti me yesa na o se da bi o ma me nko bi o be hwe me o ma me nko ena o fa me kan na no start o de mi ko school ko twiro mi di o ti a ho ma di amampon o de mi ko Ezra 94.1 na say 94.1 FM Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. Oh, never knew my dear, but I said, anya ya na ne brana ma brene ne intina ma mani sanya de enji school no hu biom brana wa brano efri wo nana no go na mo side ne chinchire no ne se me do pa ne mi kozu pa na me ye yi na me didi no na ase
mapaba maninji ho school mahunu skawi tino nyese mentimi ba mampono number 2 Mrs. Stafford to me sister I mamene ne edimi ko school sana mama say men ko school no oyo so kwamna ko school mami o kwamna ko na dachi bi mini ho a de abo bera kwamna eno ne beboa o amaka no mtimi say awo di afa mani so no nye bi na ede afu ani su ntino school ne di odo ke me life ye de mame na me de ma wano so kakra ma mo so kakra na school dog me life ne mame na school no de me gina street ne so ayi na me dog ye ti okwa the school fees mame anama kudi ande no kore o the school fees mame anama kudi e free PT a men kan chere no sa afede Ezra 94.1 94.1 FM wan kasa wo sister ya kasa sister abeba no hono wo sister una di na chi 94.1 na me di na chi Ezra 94.1 FM. di na chi no de me kodro ne squad e friend medal squad medal na no so mu ye adwuma bayi medal ne kire se gang ganga mampono me fan say group by group yo atomic yo major 11 B13 energy we need and I medal ntina me John medal me na me medal for akola na no mo ye dey sa medal mo ye dey de ne say ye ba street ne so a ye hu se watale ye fa ana tegu ku mu ne fa ana fried rice no fried rice e ugina ho no ne boarding ana ofun okuta ne boarding okutawa ye ba ne twashi afabla ombe di kasu ma me se me mejimela me ba me si wa ofun ne wo yi ni nyina ma me we ka se o mfanye de e ma me entimi ma adwen se me de me bo timi esa me bo wa me bow na obeso on me media mi swanti woni mbede ebeye tinu me nya de be o nya don saka me na gange na twa ho ahia ane saka de wa obefa biedi na se won krofo ne ba be twa krofo be ba o so sesi a e bi di na mutrim ne bi di Ezra na 94.1 94.1 FM 40 said ye nya FM Adomoswo Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. Etimi ka se ene B13 for ne medal for won tokwa the station one so sport near friend e kasalu glasses mu on ekoshia aye kokun e na gina mat ni nyina wo mampon ni nyina wo mampon ba se se de ase ni nyina gugu entino on e be hia e be kun tokwa no nti pia me so na nsekan ne langas ne ni bibia me so a e wo botom na me di ka kosi o baabi ti o be grupu na we mu grupu no so be grupu a omutimi soma me se ko mu na ko bo we asumbela ni asuma sa bere kro no kwabena no nya mfisia sei oh na manya me fan say 14 to 15 ho ena na udo ho akosha sa de we mu omo kire me hard work tino na me so me de vim na me ko metimi o mintimi o me ba vim me ba ya pau odon saka me na me set ne so aba awuram na ni adane ntokwa kinkiri ina nti commander bi ne ba ho ana oye de obey breki sa no ma obechichi boys no more Ezra 94.1 94.1 FM Ezra FM Adomoswo Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. Yo threat obeye wono na obi oye akorabo ni okurum obia eso fa bag na ujani free kurom ho kwabna meba wasem ne so kakra sofo adin ho
Edding. Miracle. So when would the entire make us Edding? Yes. Yes. When would the entire make us up? Yes. Unim there, you serious. We extra parents, your influence, our your ma, abrabum. Into parents now, or more ending abrabum, and no lace our foundation way. A ma, Kwabna Prince, or call sa Suban wing name. Now, all the soft be can be many hours of Methodist software. O kan say was say what ati omo from Kwame Prince ne Kwame Yima ne sankrofo na wotimi say omo parental problem because normally no you share that pedin yankasa and the two eti Prince ne Kwame no o ka bom say na be akon akan din amana yi aha say the flow ojaman so ho me from Boachi. So on the way sit here. Me kura so Boachi ka me din hu. Hey wow. Okay. Enti the ekoso ne say awofo na wo mutie yen no. Ene maba ne mrantie na omo etie yen. It was so me serious about relationship. FM. So say obekọ ho a. It was so responsible. Yes sir. Ebre bi be ba no. Oba ebe ba betena studio bi say. Akansem say ebia na wo ukọ. Ebi nso ana wote ase sa wote ase be ya reho se mama opa to be frank with you ojama se wo ba ena wote station baby kan se mo ya ena obi afre o ka che se tia enne pa de pa na be koso wo wadwenem obetuma fa aduane kredi Dabi enti ade na ye kana serious pa na dia esaya me nwanwa pa bio ne ye se o maame no papa nyina eni ho nane nana ene ne uncles ene ne aunties pa no omutimi motriti wo mankasa moja like this you know. It's unfortunate. It's really unfortunate pa say ne nana onana no oba na bema me nana no ba ne bema ni nyina no mo ba me maame no wo ba ba ko pe me ma menu Matias. So intermediate how many years say grandparents no omonso entimi moba na afimu na wo moba monanani how for the show ye me nana fie e ba bia obi awrade mfa na crancy ha ono na hwe me e ma me nyiniye ya ohwe yen yie pa was sacrificing for us. Enti minima de kronti asa family ni timi asa de toso bio uncles no a 94.1 o ma ye wo mo ho se so wo mo ye de ben no ya ye die japade pa ye ni ase na just who we fie wa na kola wo pa ba bi de adwane afi 1 FM to a point say utimi ade abuse akola e ma de bedru abred say no 14 years that be o say 14 years no ko join this gang no it time na abuse ne cause of na onya eto ma hard na akola no dada e no de na masasi so also cause okotena classroom no ontimi nsua de nti ontimi nsua de say we traumatized psychologically it was a classroom wa oni concentration bia wo classroom say your friends obesua de enti ye pathetic yeah that's kwabena afeyen samra wasem ni subiem yensi eye ogang na ode ho kobo mo ne ho akoniaba kwabena we num ane ensa no wo fa bi num yi na wanya mfishia sei ensa ne de bra wanim kakra mamie ensa ne de na nya me lie ba wi ne de na nya me lie ti wi no so no madam fu mi senior ma bi e fe na pempe o asante mampon ba ni dian kasa am de fe no street no so ye bushfire so ono na de me call one day no de me call no o say me ye de o chichire no o twe no o se me ntwibi na me se de be ntimi ntwe no o se me ntwibi na nya me hwe na me se me ntimi ntwe no o se me ntwe nya me hwe na no na be mama ye de Ezra 94.1 94.1 FM Ezra FM Adomoswo and I'm so Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM kun was it ran and kakra
ana me sa twi na me bo wa na o setra na kakra anti kakra kakra na fe mani su ye den ebiri me enti me ne na ma na me hu ne si tututututu amana kakranka ye den o mani so enti me kwa na me tetehwe ana fle koko wura bi koko wura sa tam no mo chi koko bi o no fle ro no to koko no ye den no to ma me nti ejina fa ko me di koko ne sa me da sa na se eyi no de ma wo twen ye no sa bra no o ma ko ro be sei me twen be se 3 euros me ne tena so o twa no apase me twa no apase adana na wusua no 3 euros no de ko so o twa san no ase twa foforo na me ne bonkomo na so wasa apase me sa nti o na mchense me ni su ye de ebiri me ano se o mfa me o de mi ku fi nti o de mi ka me se me ho ya me basa no o se hu koko le bi no se no to koko ni bi abele no e su e koko no afa ye di otobia ni edi otobia ni edi na koko ni aso akwa me se da bi eso ye mabai medi me ma ne nko medi ana o medi koko na Ezratv 94.1 FM Ezratv FM Adomoswo madi koko Ezratv 94.1 Ezratv 94.1 FM 50 pesos isatete scanner o matwemo no 50 no 50 pesos no 5 pesos no ayo ntimi di base 15,000 hey di koko nko ya che koko nso nka ho enu mukosira kwa bina edi sa ma koko re sa ya ma ya sa to koko ra na mo ba bi o che no no eti furu ro de me koto re dem na me da enti mani so tete me no ano o sa skra se me na me si da bi sa de we de me nye den me nye biom ti di 3 days ni sa ko be one side and the set ni kushia no mo twe no mo twe no si wan su obi echibi o de ntwibi na enye hard ala ana me so me je ye na me so me twibi na afede aduane na me di ye ni mensa anya den na me bo drink como se me fa drink nka ho na me bo me afi na afi and I feel them who's a key, and yes, me am a tomb, we need a tomb. Na yansha, first time no, I watch you Rome, yes, no. We will say, no, I make us some who am a bassa, and I say, ya tutu am an eye day. Not when your fisher says Abram. Me fan said, no, man, yabe. Ezratv 94.1 94.1 FM Ezratv FM 10 to 9 years. Na ebra no na wo ko school no. So when your fisher no be say every night. E ju ni ansa na wo ko school no. Say me free a crash or bell crew no. And I'm I side me coast for kuno. And ho na me ko shia gang na me twe no. Enti no di ka twi bi dada. No ma twi bi dada nti have to me konya gang no. Say me tina future ansa na de me ye de me be start school am di a ho no. Me manya gang ne dada. Enti dia ma school anya me de no me ti school dem kura na gang ne saso. Aba school mu ho no. Omo be permission ama me. Omo na gang no so omo pi ho no mo a we teacher ni headmaster kura na de tia be ka se fa na bra. Nesi yi wadi anu no. Ti fana na bla na ne dosu no do na me simi kra me kobi de bia fana na bla na e de mi kwa na ko school be de ho ahmedia methodist hwan SD de na me simi kobi abre na me cha school na me de dani street na me se ne Sade ame kwa ko fe no mani bi aton. Nioma bayi. We no. Na me am ko fe bi. Aw ko fa ne he. Ko fa no kuro bi ase. Ya flo no mu. Tumba sa obebo on. Ezratv 94.1
94.1 FM. Ezra FM. Ya tetu aso mpesa asembesi. Ezra 94.1. Ezra 94.1 FM. And I'm the go to run on so I'm the tenant at all. And to be new on or be so new one, no my fast I could see that you will be to be an army much median eye. Aman. And the woman Sana got to the run who say, Miss me the really be a day. Have ever tongue or honor. To one day, you was no over in us, no turning back. Mo, your mamma flea, now the doma soso. One network. I got to run. Mo, your mamma flea, now the doma soso. Your mamma flea, now your mother doma soso. O drew me to your Sam, Honano, Zre me. Neja, Duca. Oh, Bumia, Papa, my Nimuna, Jimmy V, Nanny Bibiana. My new Hono, say, you know, Name Ede. You join in, I'm a coffee. Kwabena, Yanshe, Waka wasem no. Usi uni obia, ya po. Enti, esideng, ena unye sika, ede kwa sawi no. Na, uni obia wahanso ne ton sawi no ma unye sika yi. Satam na me ye street no me ba street me ba mampon me be ye shoemaker ana me di komampon isiu campus me fam pa wa ba 94.1 makojo ni gang 94.1 FM abie ma Ezra FM Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. se pe me fa pe na ma fa wan pe ayi ba ku sei na me di shoemaker ma toles bibia polish ni bibia tools bibia eden agum ene bombe timi di wura mu a na me ko hostel a me kwa na me lado mo hono mo me ko hostel hono ma na me bibie prono a na me di a kire obi wo ho a na me di a kire me se obi na ma me mpabo ase me nyere me mfa nyere Benjamano, by my early intimidate Breno, or Missy Berio, man, I'm damn, Missy. To be fair and power, Biana, so I'm Miss Hannah, no, do no, no, my head and a pea. But I'm rub no moon, I'm colleges, the Amunian Mutiati. Sir? Na, you come to say, okay, Mampo University, what ye are now? Mampo University, wow. Nese, so what ye boy, a Nubia now, who are one Nubia, not say, dear, wow, Moja. Dear. Moja. Oh, Papa, blue. What bread, trust way. Anna, and to me, as Anna, Nukonya, Ska, I was, destiny, and my man on campus for no. If you are home, do a musica day. I'm on fan to them. I'm the show more table. Dex no Ezra 94.1 solo 94.1 FM no nani pa Ezra FM and we be in the Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. na me tiska pampan se mi raw dem na se ska wo ha me hunu se ha na ska she Usua ya na misuae Usua ni sei me ya de ade ya de atra mi ama hu skana ma skana ade ya de try wo sei se ska mono no bia no me hu a mitimi hu a ko me mu a na ma ade the spirit na be ade abe show mu abe jina be mu timi hu me nya duru ha na se ska e wa ha no mu a me hu se ska wa ha bempi adin ojama se na de me wura ho afo edin abatan entino me jina table no ho ana me hu se table ya me jina we de ska wo ti bi table no so ka kra bi na e 5 cd bondro ba ko ene dem a yi bet bom ene dem ti me ye ni pan pa bo ana kama fast na the command tu o se na me
ano me se odi be afama me no ma me queens me pie na me bie table no so boko na me iskere nyina na me shem me box no na ba na me call mo ball ano so straight na me yede me ko hwie me no ma na yede Ezra 94.1 94.1 FM Ezra FM Adomoswo na pie Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. Me buy no na beka kire me bla pani. Say makonya sika, nduo me mfanya business. Wo bra pani ne say wo ma me ba. Me ma me ba. Pani. No, onu so bisa say wunya sika ne we. Onu so ye ko, onu so aye ko bolo, onu so ye de. Onu so free please ya de, aba foforo. Hey. Enti no ko na ka chen say ma nyesika si, enti no family nye business. Na o see you, na me disika na ye de. E ma no na me see sa dia me pe bike na me pe. No so first can ye bi nye de. En ton wi no so ton wi no. Ene red no sa time na bru no na wo so. Bru ni wo so. Na waka bru yi dia matese super guru yi kura na mo twi bi. And they say and the junkies no nature. Nessa would you won't be da? Oh, junkie, mamma, spagroon them in chibida about my ball rock and tie, nay, good black gata, dirty fool, and Abotira Kwame. Gata, dirty fool, and no one idea. Cookie. Okay, what do you mean in our train? Indian, my baby. Red 120. 225 250 ninyina mamba colors STST ne rafino ne 94.1 94.1 FM Kwabena homeso utie ni afro na wodi wafidi to ha Ezra 94.1 FM Ezra TV so Makosem dwumadie na wasoguso a wotie no ya ne Kwabena Prince na ebo nkomo ni street life wa maame no papa ntia say na yawunti eno de ne ho akoba abontin sofo a enne chese wakana broba emu owuram pa titewaso na tie bie na fa bi ebo wukotodwem Kwabena mommy mabo odi mprese mommy ma blue wa bre na woka koken no wo se chase me ene ho akwaniaba no chire mo chase me no se koken na bia ayade an chase ne ye obede obekwa akoto banana chingam to banana chingam na why obeyi banana chingam no why de why do why we are obesade ayi eja ahunuhu a we no ase no pipa na tale ayi no so no silver na so no ebede be shina ka silver no kwa plate silver no entinu obede fie sedati fuero na pa oto a obehwia eden agu pipa no so ohwie agu pipa no so a na wa eden wo de pipe wa pipe it says straw ni wa bobo pipa it says straw entino wo eden wo de manches o pamanches nse so banana ayina asia na nane no te se de wo de ade asisu no Ezra 94.1 94.1 FM pipe now now the chase Ezra 94.1 no na Ezra 94.1 FM. na odi ejane na masie akopem se ekose ya ne kosia no asa dane no asa atwea no asa dane ne asa anane abeguse no asa asotiri no asa eno sa no twea na ho ye odan o fili say o fili comfortable asa umpomu bibia ahye kama asa de hey that's what do heaven asa de nyankopon abo foforo no hey hey ani yabe Kwabena be kum ni po nyankopon abo foforo wo o fili nti the more na o born more no na the more no fili more and say bia say 1 billion kra na wo ho a adana obedini nyina manasa say utrimu aye ode be ye oda mo wa twi the more na o twi no more no na the more na wo ye dey unya feelings ne more nti anu di na o twi a
obeka say tie ne dem a chensi saa tino o dem ma me fan ko rock no so I say candle ano ne yede to bonka so no bonka na ya adwe ene yede ayede aye ene ya sene ya amoni amamodu ne ti say buwa no no the pipe wa sheto tino wo mo de jot ashes ne begu bonka no so Ezra 94.1 94.1 FM Ezra FM Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. No trejato a rock no so na na te say candle no ntia na ne te say nku anwa na e chinichi ni nyina na wo ye de o chi yo pan ku mu na me twia no de ye nkaso obi a ho no no o chi na so obi kasa ho obi disike sekan wo kura ma ne fa ngo sa no wo chi no no wo mie wa ni twia efuse musie ni bi kwa waboka na to ne say no kono ato ade 250 ne say 250 cedis 25 cedis 25 cedi 20 cedis ne 5 cedis one booster kiti bi two person ababoka kiti bi su ne wom ade ni pa mi ensa kurati mi ye this and no macha ide abo no so no de this and say musical so 250 no and two de 10 cd ba na we so de 10 cd aba na we de 5 aba so na mu nyina mato na mo de mabo nti de odni sika kese no na we di ka achi first ochi na second achi do a o de uniswe no na ba rere bonka ni ma sa de agu ayi no so asabo Ezra 94.1 94.1 FM na we na wo kan wasam say bo fama but bag say na wo Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. Ano say pastor obi wo hono ma mata 5 cd 20 cd nam de aba ntime ba nam suma betwitwa ntime betwitwa na ma yede mabo be ba ebi anu manya se mi to 5 cd anu manya 20 cd nam suma de akote nya nfa so afiri me de akote to kwan no senior man ye ne market no nam suma fa tiri ya market nam de emedinti na se enu nyina no ewo mampon ho no mampon ho no ne ehu asem no na sa ya mo ba no soso ana o se yefre no de na anya sa de na medical hostel no medem pabo ba ko hostel na na makoye wo mo bo ho de na fun asi charge oko oja ho no mko lecture time ko no makusi wochi na wo phone ni si charge wo laptop si charge watali bi FB watch bi gold chain bi wadie bi esum bi papa bi da o makobo search na so ma sese ni nyina na ma yede akwa akoton me so me de ko me kwa me so me akohu me gang we na me dia bu no man ya ji ya akura we de bia o kwa o di bi yede eba akura we de bia o ko de phone ba akura we de bia o ko Ezra 94.1 Satan 94.1 FM Ezra FM Adomoswo Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. Say what say? Say am 30 say am 1992 nti no na me de check 1992 no say what 33 years je na me de check me nim de date bia say me manyasi ana manyasi na me nim time kura me de yes bad boys no nti me de na say na for some na do akwa wie sei enu ntini ye fro yaro mobile no ha no me de tum di say akura we de bia o call the phone ba de bia o call the phone ba ni e fre le yaro mobile yaro me ban so am che senior ma for me de cheche wo mo so mo se ne ma mentale she amon talen kakranka ne den ta mon talen kakranka fugi sini ade ne na aba film ya ba street ni so a film ni ade
no ni nyina ye de bae nti e bae be share race course no kura de na ye mo nti se no eyede na free mampon ba Kumase ano na me kire se na me na mo di ani na ayo me ye de mi sister mu dwani jae na me so me beto a mi sister mo a me beboa ma me na boga no a ode pe ma asema ode fa me so obeboa me ama mako school a me so me hu se school e de me ma e de me class kura ma wa me ntinu school e de asema ha me ma se hu street life na me ba Ezra 94.1 94.1 FM Ezra FM Could street boys Ezra 94.1 Ezra 94.1 boys the FM. do ba Kumase street boy my sister mo say free kuma I mampon ho esa ba Kumasi race course two sister ni say wo ye de ba adwuma we hairdresser who sister ni hairdresser oh I see afei na mehu pa na o bei o twe kakra papa o twe kakra o ko ro sei kwabna o bei o twe ro kakra the light one too far say two loose two pe we say the pass or so na say no mudi ahin na afa ye o bo George o George di ade a me mpekura o pe George won me mpekura me fam so kura na mi adentia mpe ntinu dia won bi de num kokenyi na kura na manfa George anchenda num kokenyi na kura manfa George ankulu me rock da ti wo ba no wi na abo ba wo bo se mienu so ma che no kura me ge na ma me bufu ye na me sole o ge so so tu ni neti Kumase ha neti na o ge no so o ye adwuma ana no so wo sa business na mu bi o ye adwuma be o to nkosua dia ya no ano na de na o ge no onu so mfa wo emu mfa wo wura adwuma Ezra 94.1 94.1 FM Ezra FM Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. be share sister bi ene papa bi papa ne friend doji o ya abode matuma oni hu me no apema asem eno wa fa me say papa boni o me pe wa asem di yak matia fa ho nyina emfa me ho me nyankopon de sa esesani pa ana nyankopon no esesani pa no so de fani pa so na esesani pa enti no kasem ay enti no me mere me sesa to na sesi o de maere aye ni bibia ana ye chema ba o de me kire be senior ma ba ko on so ye friend chema bugis ono so de ne kire no so apema asem ana sesi me no mu nyina ede e ka bom no ye adwuma sesi de majawi ni bibia kwabena seven bi ne ton de majai wajai ba wotwe ande me twipa na no de wuntimi nyaye ya bi ande me ntimi okay de majai wajai kokeno na majai na de na kwabena wi ni de won try na wunyaye ana no de afra wo moja ande majai kakara ti ese no ye di sika beto ha na ye di wi beto ha wo be yi de me iska bayi sika nti ade nti na wo nya adwuma meska na makoto na me dia be 94.1 kwabena wa se asem FM Adomoswo baby wa se asem Ezra 94.1 Ezra 94.1 Kena na ono na eye den na wutimi free mu anu so ho asem ko no so mi ko jail ko jail dia na nam so ma ko jail ho anu no abi na dia asem to me so sa wo so ye dai osma abaji ni moto ne na yi ne sika ana ne phones eno am de mi ko jail no mu de ko jail ano kra no mi jane court na e ebebeli me ana e me court ti me court no e duru last judgment date na misuro se me court ye be de
ebe jeli me na me dwane ye ti me dwane ye no na me sa me ba kumase no na me sa be ton wi ti me ton wi na nya sika na me sa ko mampon ti me ko mampon na me diska na madam fu be friend lord nyame sese wa say wo tinka sese am no kase kumase tinka ya honte sa anso asay ono so wo tinka sese am nipa din ye fe ne honte sa ono so asay sese sinya man fu ana ye no me ye de wo ho no awulewu nso asay di child nso asay black child wasay o tinka omunyina ani ekwabena nyame do abo omuhu omo tse bodamfu ani ekwabena hamanim nyame do wa nyame do 94.1 onafofo odi ofisi wo ka say adomboso Who I say? Ezra 94.1. Ezra 94.1 FM. Yeah, one of the men free who beam. Makase osu jai na we nyina on say me kra na me de ba if it's cocaine ya ne de come and confess any nipa e de cocaine come and confess no bi afa bi ngora hoda na ye wi no omoton ani buruburu na waka wi ni buruburu na de kwan be na mofa so num e buruburu na de mu se buruburu de e buru ya ye de Abidjan buru yi be pi mebua buru na no na Abidjan buru de sha atali em so mto no drasto ane sa ayi tramado tenyu se wa drasto my friend tramado ten no and your friend D10 no so what is duro no bi Martina no ya de D10 and only your friend buru no modi ya de modi friend suo monom onom mane bros onom ne said your onom duro na eno fa ne e koto ye ma na ebo wani so na eba na ebo wa adwunim na ma ovem ade a untimi nya kura se meye ade ne da obi ebi amadam ifun yida ne hu ma body tan a me ma adwen se ma wi ana adwene me den komo be hihye na madam Ezra 94.1 FM ansunu onim se adomboso so ati Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. ni aso mu wa you assume 10 time we will say na bu ho mo tu di time bia no mutiri ho apa na o maso ya ohun nse wonum ana se wadwuna yo he on fa he on fa se ku wiade e be chu on fa ho kra o di are se o di o ye nti die nti na aja cocaine na wi ni de o su ntimi nyai o cocaine de me ko e no hu ni se me hwa manfo tibia ne mia me fie me kokra me imo fire num de omo ya udru fie na no ma start e moda ono kwa na eba no muntu puru numo obia ontu ni puru bia ya so ho ye hu obia no munyina obia tu na ase my style ti me imagine say ndi me nyede menum bio ana me ka ampa so manu bio enti wotimi hye ho so wa hye ho so wo cocaine nim amwajai jotum na de na wi ni de wontimi enhye ho so meba bampi biramu kakra jese ne ma frankasa me raw esanse we anase edubone eyade a esei yen Ghana fo nkola papa Ezra 94.1 mobile ade a waya ama me agine paaye obi a onum koke na wetini ajaye 4.1 FM. ojama enye yizo sa enye yize mia me bra panyin a me medinachi oko school e wo St Hubert na oso be yesofo mbaba se debi enti moa na secondary school de na ho ball omo ojama chese de okenyina minim na meti minim de we emusitie me blay
Chese nanu ya po no such of 40 into oko 50 years enye easy chese oba pani nyina yesa ye ne o masani a walking me bla ehemfa ne emfa ne nko chese ya ti yeti sofo ha ye de ne fa ha otimi beda eyi honom saa tinka hono na obeba no yesa aboa kotile bi wayese kotile ne ho kan enye se bia na o maame ni ho me maame ti ase na so enamfo ena o kasa no me hu ni se enanafo no especially asantefo no o ma ye di ejade ye jafo no eya no mma o mani nkoye ho asantefo no ye di enade nanso so na se me free me papa efie na se me maame ni ona me ye de me papa busua na ehwe me a o mani nko me ho se nka me na ti ase a me na ba me maame a kanani be ko me ho na mpo die me die ene de me fam nyinara no ebeka no o jamaa ti ase bempi ayawre ho sem kese pa senze me bra we na honom no me wa reshim se obejai so etimi ejai cocaine dia obejai o jamaa sama me ken enye yize o timi mi ti we asafo ene bebia ma obi a mepe o masem mepe o masem pa bitimi ka se odo ho abo mo no o mbe wia na abehu ena abe yese wo wia me na ayede wia me a minim atenka na minim se ne bi wo me fie ojama me bra no nanu ye o me see so asofofo ye mane koda mountains e mane koye se enini ho ahu na no ho twetwe no sa asede bibi atiesi ni so ho twetwe no ti je se okofa ansa na ne ho ayeden atono edi bempi wasemu a wo kan kwabena edebi wo ho a wasi sudua se eda we de minnum wi a ho beto wo oh mitimi jawa man otimi jai no 1 month jai kura shem ho so kura se me jai bibia me fa bibia come on be 1 month na year bia e dey e bia boys no mo tie ton fosu no ba ko e bia wa film na fi boys ye na abu hwan se so bolo bia e dey Oma di bia fra so bolobi na wanum bi na fu buan so bi twaja to bi na fi wasa kwa start nti ko de wotimi jai o mi jai 94.1 kwabena ne se wo try a wo betimi jai kura no abo bra betimi jai kura minya ba nya ko pombo amina se minya aduma pa bi ye na me ka se we de metimi jai kura kwabena ho mesoka ha mini anije bia ti ana ya me de tuma dwendwen so na me dwen me ma me nim se kwan ama obi edide aso obi a so le okọ ma me ho no papa ho ni ade na nkwa ma nya bi no ani ade na me sa adwena nese wa wofuo no mo ani wo nchen no eno no ama utimi ana ama wakosa atibia we mu no na mama kona menjina sen kamnye wi boy bia metimi akọ preach ana metimi ayi sujeni aye mini awfo na se woni bible mu won mini bible mba sen ka me ma awfo ho anko betimi ahwe me so mama ku school na sua bible no aye dey ana soja bi na me pa ko betimi apishimi mama ahwe me mama ku school no akọ soja na fi se me mani adin enti boafo ne ho boafo bia no ho boa me misisu manhu boafo da ko ka se me konya moto me ye dey me de no me komu obi me ko delivery me de no me komu obi a me na mu ye dey me konya accident ka be bo me ya me ye dey no fa mo ye dey kwabena ye beba ho na o ka na odi konya accident num anu prison ho nsensem nyina da ene de be mpote na pese fipiem ha makosem ye e de boa ye beba wo to boa siansa kwabena omi
kwabena udi ya me de onim se de ntia udi ya me de de me di na chi no ye frɛ ne kwabena pa enti kwabena ne de akamanum kasa obebra ho ase na we street light na free street life na free wabrabom na odu ho ahye nipa abrabom so ate ase obasa no ebeboa o mi bibia be fine me pesade no bibia be fa me pesade yanko eye reverend ho na me pese me tuma reverend said ye wusimi ka wasem se waye adwuma korada waye adwuma da no wagyae ene ho akoniaba se se nenam wi ne ho akoniaba ntino wani ntimi engina adwuma ne so nya se wono se yetetew ye tiw gire wo se yetetew a beboa ma wo so agina Kristo so ma fem kwazo se Bible kura woni mu Reverend Ezra 94.1 wa ye de FM ubetimi se otetim wo so be kwan be na be fa so Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. na sa ene boni se wo nom brubru red and rock no one can be betting yeah brother Prince what's with me jai bear 1 month so we jai 1 month ana uni pedua mu yo senye ene senya na wa usi hu so we jai no bear 1 month na ya na ma emle me shedem sa me pia na me fele okay pia bonta na me na uni pedua no ya na wo hu so uni pedua na hyehye kama na uja na udidi kama unzo nipa dua na kama o mi ja kura dua kura mempe oh okay na dia tozo bio let me ashe dem be 6 to 6 na dua na kura mempe matrase na wakwa sorry da sorry but kazago microphone no sorry de makobida oh okay eto okwa church na se bia ye preach na fa ho na ya na wadwunu yo sei send him say so for ne kan na asem kan e den obija obna ne ko no watra waka obija but so we preach the na isi ko yes na but kwa brasa uko church ana ko baby na hu omom no ye tipenso na wo hwe omo life no na de toto life ho a ya na say na ya da wo hu no Ezra 94.1 94.1 FM Ezra FM Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. Okay, and the toss you say ya me you my bla bon to nche say omo kom okay na who so fun so na anu so e so fun so me hu no so no akọ school ena nyame ayede wakọ school na on the way so for the way sit here na ena ono wo hu se nyankopon asem na obeka tie ye na dwuma anti no wo yede oka wow it is a say no say kasa ye pese ye de ko church ye pese u jai de wo ye ni nyina ene se say baby a wo no ene church e hwa ye beboa wo ni mienu ehemfa pa na e ka pese obewo but kasa obabu amna de mako church no abo me film ha mu de amedi wachi no wako ban kura na kasa me so ameso bible bibia me na bible na the sons ma bitima kan se utimi kan 1 bi kura utimi kan hwe me din de metimi atworo okay but you atworo even 3 letter word edit metimi a me hunu okay yes spelling is say god God na then so T E N Kwabna Prince Ezra 94.1 yeah na kwabra mpacho Ezra 94.1 Ezra 94. Why you share a drew a chida? Because of the way near mano is it in the some more killers, no sample for no. What could Drusuda? A dear near Drusuno. Macomalam ho, Macogo father horn. Who are they? A dear no godfather, dear. Maco bosom so. Maco bosom so, Acopem moi say like Crono me bono.
baby be to me a onyi me film na wako so fu bi won so da me ko so fu bi ade nti aso fu de wanko hwa ankoje ana ho de office ko enyi be to me fu akase kwabna na so be futu na onu bi ntem bi sa question onso ka se owura baby a wotimi smelle siska wo hwa e demonic enya se ye kire keke because our places na okono ha sa places na okono e ya ade a ebema honhum bi ade oche bi a wo no hu entu wa your friends baby siska wa honhum na ba ebe dey ebe chiro sika na dey e wa ha na maybe sign a de be kire ne sa sent na what no e demonic aha but ono na ehu ni sa Reverend mami nyina wasemi so na mentoma kwabena kakra wo se woko aduro so ya tete bi da ya tete bi da yanti yempokura no bi se woko pe bambo oye kromfo ye beti ne tachire maso ye be bin wotuom ene ho ebu woko ye de sekan be kan se de sekan kanwa entwa no ho akone ba wo bambo ne bienfo no ye wo den me de o mo ka se mengoto ojan fita mara na yere yenkusie no yenfututu fo ne finance honum no nya mamle mento sa insane sa no mano nyede embla ama men madam fo ba ko ana yede akokoye ba madam fo no amene ne koye no kura sisi anka se wodam sisi ameka se wodam enti munya ska koye na munya ne he faska munya ne he skane koye adwuma be ya so ana junanti na ana junanti de obi ananti mambo rushing but menti ase akire mu mu mo na mo de mutam ade ayi wo ka ne sei mambo rushing enu no de yen anu ne say like ye betimi ahomachi ni asole ni ayede ya bakuru nti adwadifo na sisi form na omo free akrafo no so ayede ay sisi form ni ade ho ayede afra o bag it me ede e change no na do fofra mana ay hu se bag no bag we na to yesu ya ye the same bag ni bi polythene no fuel aswam no tonto yesu hu ye be kwa kutobi alodu nti magone no ma no ma ayede agum fast near bemben uja si wo seconds na ye beba ho ye de power pa beba ho Mani power pa beba ho na se power pa no onim adwuma kura mo de ne koye adwuma kura de koye onim ne apeja so ane ye je de na si honom ne ye si wonko ni di na chinka kanga kwabena Mambo rose no enti na bawo peni ya chine abona ande se be janleja enti no so omoma ni ndina ni mo na wo ko na atiachira na ma bi kwabra mpejam bisa se aya na having adwin ba otim labi ade labi na wonji ni se ho dabi na ofiso uwa se ni pa uwa obesa ede aba reincarnation na no na ka shero o ya me se o se ayese board ye no ya ayese board ye no u ne bi fifi ba u ne bi fifi okay ti sa na ogini se ni peye ti nyame bia ni ho o nyame ni wo se se wo se bibia owura anti go to krama na so de krama akofi na se wa to krama ba wo no wa wo ni wura no uni ho so wo okay so hwe no ti wonim se nyame wo ho wonim se nyame wo ho wonim se nyame na bo wo ko bi pia ba te kura mtim ka se nyankopɔ bo a me na ntimi nya bi fa wa wonim mpa ye bo ho enti ye ka se bobi abetima bobi bo ma ye hwe kwabra bo ma ye hwe kwabra bo ma tamfo ani bo ma ye hwe Vampire. Ready Yankopon. Ona a ready Yankopon. Ona had me bury assay, and I named the end of the end. And Tina Raddy me buesimu, Rad was inside the men said the
mintiminda hohwe swa manfa mana mede emeguma no etime ko ntidi matifa me ko safa me braso mvi ye na mesro o wa dum no enu nyam ni utimenti amen amen na me bu asimu nyina ko bo ho paye esi cross we bu asimu de Bible si bibia mu ye fa se dama no enti wo kobo kro no enso bebo mpaye de sofo etuji sampa no bo anyame obetie me koba da bia okay etuji se otie sampa bo na wonim ni moto sa to asori nyuma na say yi ase nyuma de na ni to asori nyuma ani to asori nyuma yiti to asori nyuma yiti to asori nyuma dara si dara aye mi kesi ni tino me se mi da wasiu akwa mo me di wasidaka na me di mi brevo usiano hey Matei. Soko ma sore ba. Akuma kro. Okay ni na. Grace, beko Grace ba. Beko methodist na. So for ha. Ya ba boss ya boss. Okay. Wow, serious. Na pacho ayana kwabra. Ujidi se enema na wo ye no. Obebe ba Nyankopon betuma bu atan. Ya da ba wadwene mu. Me jidi se Nyankopon bebu maten ba me jidi se Nyankopon no bebu maten ma on fa blame ne mame. So wadwene I so fi se ono wanya mo bia ntino. Eti dia no obetimi aye no. Enti onhunu se ono na ye bone no. On say serious ba. Enti on say omo a omo ye sa omo bo sa abra no. Ono fi se society no amboa no. Ahanti de o eni nyine society na create enye wono accuracy society na create sa hardship na ma no enti wono nya responsible for bone na o ye nyina no o hwe na adwene na danti mu no baby asemi a wo kan efama hu wo se ne nkasa ye mu nyina no wo kan wo se ne nana ne nua ba ne nana ne nua ba awofo bi wo mu tie me na awie ya ne ba wo de entoma bo ne yam no akyekyere ena wodidi anopa didi ewie didi enwumre enso ne magu abonten afa street life abo mobo kwakwa yo batan no kwasem bebre na asem ne say se ebinu hono ma abonten okwa ena okosua entity ne nso so no ma me bi obeye na afemu die bia nanso akra bi hono ma onya kostomu pe isense ade omodo omo ho papa kokefo ni wifo omodo omo se ka na one strut cramp na ode be mani nwia no atwe bi mo ba meboa ena woti hono mi sesia me ba wo ho sesia o ka so opemwa sesia sa wo ba no se two pieces na atwe ye ai sia be na gps no twe no di machi sa na so wadom no to oboa onso edi wachi enti problem e wom kesie pa no odo na omodo omo ho no ti okwa na nije odi nkomo ni nwa do no onya asema ni nwa no be ko ama no bet yenum na yenum bi no se upemo akra o ja wasem ene mamiwe o fiu my sister say me nya de odemi coast street me nya asem said ya na se ukra uzo sister na do ko street ena na ko register do ko gang mu owo mu nti two sister no owo mu bion so film o ya de ana ya hairdresser ene se kwabna so betimi afiri mu se gang de ma film dada aka wi no she no pese wujaye gangen ma film dada ben pi brem na me sano mo abe ni ye betimi ya bo sempa anti no ye besre sese no mo mugu
you honum junkie honum so ko wa wo be ho be suan ma utirate enso president bi na wo ho no manager bi na wo ho no obi a oye presenter da ne da chinka obe presenter ono na wo ho no enti e besre na sa amampanimfo ene titiw ne omo ka bi e ma ne yeye no omo me ye ni nkọ saa tibia no ho no na afi nsuso ye nsan dodo ye ho e kristofo no e wo se dodo ye ho ne ye twe obia e ba ye nchen obi ono ma oni na tifie ensuso no opem akra omfiu tiesa no ani akoka e honom e na awofo no bi no nso ye besre wo mo enkura ni bebre de ohia onyama no asetine mu emu aye dene nti akra na ipe na se wan nyama na obekọ ba bia akonya onya onim se wo ne heaven o onim se ne maame ne opem e bia omfie no especially school mu enkura na omu school mu no omu be hia ma me hia wei mi daddy mi hia wei ena mi nibi so bi ko mani bia na ebia na nko onko ye memasem konko no nom sa ne o mani bi enso sa ne ma na wunya ma akra ni nti no no akom ena obu a woni bi nso kasade eni nkra hyesem eni afutuo ni nyame asem a wo de betete akra no onko sa atibia nim e ma na ni jim enimpo enji se obekọ sa atibia nim enti ojama me moba ene mania chekese pa ema no say wetimi free sa cocaine nim no we there so na wetimi jai in 5 days kana was 1 month kura wetimi jai ente ko de ni jai ni easy ni jai ni easy pa sa ene program ya yeye onyame enhye adwumawura amen so we this wa makwanya with makosem eye adwuma emma wona omutie no obia so so betimi de sa afutu semi abone bra san say sa cocaine num ni wi num no say mrante e da ko beje di say sa omom sisa sa na de ne condemn for no me Roberts de chese wudi si o ma refi ya no ma fa junkie ni si da so create ni hia dua na say why bida ani nyina ma e bida o shito si so a be ba be hwie shito na tu agu shito no fa nkodi banku da bi e hwie pa lo mi na kwa body akọ me say lockdown buy no se ne a work me jimi dwa awie no ojama me ba be family ma nkwan nyina etimi tue koton nkwan no ewo mo gengi no eno so ojama anton no price kitu e bi na de mano e bucket suwe bi na de mano na me se lockdown wa ba me jimi dwa awie me ba maboapo ano me ba be sesa me ne ma ojama ba ya hwirem enti na wa mama hu se yen ya ward no mo so aye ward ti o mo na sesa me ne ma no unim wabisa wajai ese me papa me hu de menya me ho so nti sei no me se ne me dowo mo me kai se fonko ko ne mponche nyina oye bi na omo wasati bia nim so mami emu omo se he we wo yesi na ye yo imamu me nyasa na tulege tulege na ye aponche no na tulege ne ye akoko ti tulege ebi amu on the terms folege e ya aponche e na tulege e ya akoko na no ma so ye de ya na no ma ye mo be ya rupe ano ma de o be o remember mo ma me na disi fa brother Frank the Kwabra Prince e de pa na waya wa woto na o ka na help se ebia wako yu bia de ana wapra obi ya woto wa etimi be sisi wani so ana woto asadu am pa de in fact ya na ha me pa unya na nko anye ya ade amaya ashimi wa makuma mu ya na masai de misaju ne ho se na me best friend pa nanam ana
and I'm saying I'm a boss. I need you rock on even into meneno ko kanto ko no obi ko born na obeka kire me to obeka kire me no na ama mesume bu afumo ama mesume ko bu nipa ni nua ti nipa ni nua no so frɛ na ka kire ne se we mo baba be de ababu me enti mesume ti sport a me de me ye fan na nipa ne de blantan e ba me so ti solo kinameti akunya na ne na ye na de no so no to de blantan ba me so yesu i blantan no na ta so na na me ye de me ten me akunya na me ti so na me de blantan no ato form na me ne gigi ti to kwane pa patent to kwane wi na madam fo no be ka kire me se ona na de na asem eno aye de wa ko kanto kwana aba nti wo sele mi ntwa so Winchaso nya sade ase be ko fanse mbebraba enti me fa se kan me ten ye no wugina na me fa brantan na na me si wo kwasia na mo so na se nipa ni be prame na se matimi age se kan na wo se be gina wo se me ntwaso sade ene mia wa na me du be twaso me fast kana ne na bati ten wa danfo no ya madam fo na twa ne nsa e ba ne nsa ne chitoya na asese twa ne nsa ne sensem ho si Jesus Christ it wo way ho si si a ti ne nsa no anya adwuma bi mu awu na wo komunipada da tienua na wanu anu na minya no kra nka mesare na nante ba mintimene ne nante na wakọ ni ma ko na chew o chie me ma me bon ho kanyina yi bibia wie ba me ko mene ni hia di nkomo ye bibia ba ne nsa na asai no ya na yi di nkomo wie ni e papa mu anasa ya me ya eti omo a omai omho killers ni jacks no mo ni nam around na office upra obi a na eche so e be ma no na amana yi oba na ebrebi obehu sa nipa no enti no we need to be very careful about that pa aha ewu hiam usu hu hia ye abrabo na ye ukom no ye mpe e pese wutigina wo ye be ma mu wo so fe wutigina na wankasa sipi kwabrenna two rows no anu na do kwa wiese kentire wo mame na yemfa wonwie mapam kwabra yentisi wo prison hu nsensem e ba ne sei e na wo yedi ko wura prison wo yo ohema prison e die yedi mu ko wura ho mini mu ho hwiu ma dan na na American sasimu mo TV so ni mu ho hwi me da honum ena obi be bop no na I say me no small do Ezra 94.1 94.1 mo ge nu nua ba na Ezra FM no say ukunu Ezra 94.1 so mo Ezra 94.1 FM. no say oh yeah there o ma pi o ko kasem mame o ko afuom no sisa no see you into a quiet eti efire bush buy na ana o ka kire me say ma me we aba hwehwe me na o say wa ba yede ma ba jire ma ba yede na jene bag eti me ka se me sumi ni hwe ni ntino ama me de abufu ede ekofi honum na mo ka bi sa ne se ona asima baba jo bag na me unim time me de na ma me be jo bag osia wa na oje bag no na oje bag na o partner ne ka se mobile yenko no Ezra 94.1 I'm going to ma me ka bibia nyame na maji me ka wa no ma police for a chim nto ama ba chim ne se o me de me ko no me de me ba de me ba aduru la judgment da
Yebe ka asem na me yede. Me dwane free police station you for na becho. Satam no ni a chemi ama ya beli me am free here there. Ekoko 94.1 FM. Blue large judgment. Ntino. Isa large judgment no a se na na ebe kokko to a. Am sine de me kokko to no. Ese mpebe be fa na me. Udwane ya na me saba me ba kumasi eno so yoko na ma be me ba kumasi na me free kumasi akoma mpon ana me koye sa na mo pe ma ede achime etino me saba kumasi back ana me sa ede ti me ba kumasi ana no so mambo rush na me saba nyeska ana me sa de ko mpon se me kwa ku diska no tiskase na anya ye oh menya bese 150 million wo ajapade ti se bia wo kukuru fie si ho oh unibi ti 150 no wo se ne watra na edida hotel wo de da hotel hotel no se wo de da se bia wo ni ba bi da na de kwade da hotel ana se hotel no ne ma na kwade da hotel ho ne ma ne boys ne ma ne melanfo ana di 150 no ana di diskana munu na obi ba madam fo ba ko be ka se obi ayede atu ne che entu o de chena afa place bi school mu honom anti ya ni edimrika ni edi achire na yeko ye na makunu fe me ko na musi obi ne na ga ye de eti one side ga ne tin na so a ye de o miemia no ti ma hu de be hie me mu asesa agro no so madi aye de ache se meju bi ade no I am addicted. Tinu me hu say omukuta phone na me rush wo mo. Wo rush wo mo de dia na rush wo mo. Sa abdu ko na bi sa tam na jack knife na na hye me ho. Anso na scan so wo me ho. Ana me di jack knife gina wo mo so ne me na fofo no. Eni edi jack knife gina wo so ne eji omo phones ni miru ni tuo eji omo motokin eni tu ye na eko ye be ma no dukasa anti e de me ni se me de wawie me ko ade I did 3 days na me ko gatu ti ko gatu no skawo me ho game so ko so chacha na ko so na ma ko tena game ase ti ko tena game ase na killer ekurum ho mampon asem na me kan na ekurum ho killer ba ko feni dino blaze eno oba eno say obibusa questions bi se me mistake say me yede Ezratv 94.1 94.1 FM. Ezratv FM. ejane so ne de etu Ezratv 94.1 Ezratv 94.1 FM. ti ejano na mufre ni tuo no mo times no no won etuo no mfre ni jano ejano ano bi jawo chire me say me mistake ko be kume ti me imagine sa de a mesetina gum me mesetino na ka na adu na ye den afiri me so na ka ma film ka me maniska setin no wo betina game na sibi ti me setino chacha na ye to ti me twia na setin ne ma na setin na ka eso no be twia me twia ye den e ma no ti e bia senior man onu we be chi beta na ji we fa chi bet no ahunu ukulu no senior man na onu we nchi a ji we fa chi ahunu timechi me man iskasa no no ode chi bet no a me nimi se me wia na adwene no metima ni na macho man 3 gina machi amu ye me sei timetane mani no
na chese boy na ya ji ni moto no ya je one na yiri ni moto no one macho mindful no mo timi twa ma na yo na no sia ono no mo yiri me ana eduka amudi mi fira wa ye mu ho no mo be duru kwan ho ye na me jinse shema daneske 94.1 FM Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. Ezra 94.1 aha so ye kan ye kan say ye nhwehwew ye ndu achi na wa be de Ubeba. Hey. Ati ya cheme Sunday anumele Monday anopatutu tu no mo yede amdim ko jina meme case ne di kan fle Aya do ba hefa kumase de na na say mampo ho na court ani jeli me madam ni jeli me 7 years ana me yede ti jeli me na ntimi mfa me partner for ne yede engu sel mampon sel ho ma ne yede enyeyi nti adise de nyina ba central prison custody ena de nyina ba prison custody nti e do amko remand eni e de me ko convict me de me dem mo convict na mo su twa mo remand honom nti da bia nti be yi akọ court ombe yi akọ court no ya de akọ mampon court ya de du mampon court ana jeje ne ka so ndi ma asembi madam ne so ndi ma asembi Ezra 94.1 ma asembi 94.1 FM Ezra FM Sata no so na adwula jeje bia ba ho ni trimo Ezra 94.1 my Ezra 94.1 Jelly amount for hard Chimi ko nyina mi say me de me ko G sentence bia me ko wo prison ho Fisi ka jelly me 7 years eno na me ne ma dwentwen ba yes ade me ko ya ni ma asem wa ha na de ma de atwam ko adwula ne de e koma me high sentence aba amamintimi nye den emcha mebe wi asokure nye sisi ena mishe honum ti duru ko data na ya mame oda mindful me yinu omre beba be family maide na sie di for so aide abe fa remand for no omo remand for no remand hono nom di ma oda man for so abeyime na de yakọ adwura na de yakọ court ti de yakọ de be ya be de yakọ banana one day yakọ court no na case no complainant be gina adakam e man nsaso so opa court wa chew na asem no de bae no peso e de otwam ona de na asem bae ba sofudi aye de atono kwa so tino okodi sofu ontimi fa obi eba ntum okodi sofu nti wona de na asem bae nese boy na muji ni moto no ana boy na ji ni moto Ezra 94.1 FM. osu okodi sofu 20 mi fu obi bantum enko kanya mi asem to wona de na asem bae to asem ni wi yakofie no akosisi na chese meme de de mbeba back to Kumasi abetum na oma remand for the jawo mo ni jawo remand for the mbaba de beba be shimu te me dem no madam so my sister mun sunyina my sister for ni nyina ni msemi Kumasi ha sera na asumini Kumasi ama koma mpoma ma ye de akochime edi waba Kumasi edi maba Kumasi jail ba omunim se 7 years na wutwa we try 7 years ya me mas manya case for manya case amasabe ya me se ko ho court ni ade
me sister mo one day me sister mo call me na nam honom ano am se kwamna de this time yen tinin kan bi mu utimi so akosha kra ano ase hwe unia kwamna prince wasaba ha ma ya be chino ni case ba kono wasa kwaji obi die foforo ama ya be chino ama case ba kono kura de omo de ache no ama ba kon dada ne de omo jeli no ntu otwa center wo center asesi entise mu bibi ya mo ko center osesi ana mo ko na se prison wo obrobo no ti say wi no eya ne ti say ho nyina no wi no wo mu bi and no on my boarding school is a boarding school anum bibia bia wa bantin ho ye bibia bi wo ho prison one bibia tonu ha bia bibi wo ye tori ashes jot and appetition wa na ton wo prisons wo no leaders no wo ma dem no mo dem na na ton wo da manfo na na de ba na wa na de bresa wo ma hye prison die nka bempi mebua prison die wudem enti ye be mo waduane a sa ni ye dia brew se wo obusuafo bia ni aba se o ma ya na akaka bia yi wo mo ma me nkyira wa de on se omo dem na omo ba gang no ye pie omo pie ba abonten ba gang no enti omo na eba enti omo ba out a na omo aye de pan no roba motomoto no enti no omo ba se jot no yi fu wine no omo yi ni nyina afiri adaka nim no omo de agu pan no roba peche no no omo no ama na ye de ya kiti na ye fia no omo de afa ho sa omo achechire ne te se tofe first tofe na ye de chiri ni se no ti oba chire e bi obetim de jo to adaka yi box be 10 wa chira to aso sa no odi a shere to ti obe pia ma na akoto ne yam o pia obe pia ni nyina gu ne yam na ka fia akoto aba akoye de e to eno kra no obe mia ma na akoshe honum na to ne yam flat entino woye omura mu a ebe body set ani dey ni bibia wonya de yehu entu okwa obekọ backyard a toilet no so okokoto so a onu ane woni no wo chimni nyina na ade ne ye de eba entu obetimi achimade ne ba ko ba na afi wo twe chidi aka no o twe ne set de o ne sono no o chine didi so sa na ba sa anti moja ba ye ho bia ye ho bini bibia lesra ho sta bia bi no atwini nyina gu wi awa hohoro no kama ni sika nyama no turn high fly so for afi the bread ne twitwa no ho the bread ne twitwa jot na se bread ne soso na e kan wo bia na bread omunya ne he ni nyina ye di baba ye yutiri ho ye yutiri sakola ye yutiri first and then omo no aduane ba first ne de me tam no ne no aduane soja ye bibia be ne de o ma na kono aduane wo kitchen no ma be chae de amamo asema kwabena kai sofo na se de de ne kotu afiase no wose na adwene po se bone na nam so a de ne kotu afiase no onyai dabi onyai asem na o kana is so sensitive se unim se o prisoners ni bi ho a ono oba abonten ha o the prison ho no o mayom se o mu krum sese ne ho enti oba abonten ha ehen wokotena society no kra no en welcome ni biu enti sankrofo no odo no wo se hwa eni ni fie
India hwa na wotena wuntu obi okra na opia bonte ba obese da ye bone ne de na call because hwa wodi dwa hwa ye adwuma ne bibia ho na ho na ne namfufuo nyina exactly hwa na namfufuo nyina ho eti a serious to prison ho pa eti no ono abafie no na danya na namfo no enu ono so abafie no hu so ye ton no bi kra e ma no se bone no obediwa oba onfa ho kra ada say wo be prepare serious aje akori baby if you see a china woni mi se hwa no ye de oko to asi na adwene pi e wo bone na wo ye no so na onimu ade ho no se obi beba sakra be dane so fu pie preachi ye bibia pabna meba se unim na se bia your parent na wadwene yo se odoba eko police cells ana prison se ba eno be antidote se ebi enipa no be sakra percentage no mo sakra no eye keto e 94.1 ha because enipa obekọ akoto mo ho no no mako stay ho no they are more likely say ombenya more influence with nipa no so aman life no why worse what's the okay there ha etika krabi me preach wo prisons da me mother cells da and ma call remind da hey who akosem wo as a baby who akosem and what ato yes ba nyankopon asma eka and de me kopio ye nyankopon asma so nim de won pa as more can make my can more than the organ. Oh yes, I know a lot about some organ. I am very very sensitive. Prison so. Me nyankopon asma na me kan na de me kopio. Yeah. So eneme wo prison ho no. Serious entina me ka che say. So why you very careful now kasa wo de obabi ko prison aba. Amwa sachira anasa wo de ne kwama police for atwe na so kakra for that cell so because me wo ho no I was observing a lot of things. Me call remind ho no prison so I was observing a lot of things. Sometimes the pastors here wo pulpit near kasa the way we see kasa no to message ne di ma ho no enye sa na ti the realities on the ground no e very serious e bi o wa e too sensitive class me de ba no be de e be kan e wo ahanom prison life one so sometimes so once my work no hypothesis be na work man for visit wo mom go prison so no mo ye gay for or mo form no anya no kre anya no kre baby anaye wo no ho ya camp ya can okay me ba oda to pass no kre ya be okay yo baby o dana me baby am dana chentino nya baby fanfa oda wonti no kre okay oda te bi ane dia baby o ni different from mine ye ho baby ko dai no ho se unim na se vi no oro where na se hu boxer shorts aha your friends you leader no ho no what you ahoma bi kura na da ayi bozo no de ne wo twa won takora aha eti ho no de in fact that place was so disciplined eniema bi o wa intimacy ho and probably baby I no ko die no and baby on be an difference there in fact very serious very sensitive so for very serious kwabna na so for ka game wasem na wo se mo ho no de nya bi koso aya no kure sa de nti na wo kasa kure pa me ankasa metue me o ma se me pe me yonku me ma be please wo pa ma church said here almost semi pet said your said yes or bad pen or abontino and they order who be answer what is it empana seno oh yeah the wash and passy ayo mama ya friend so for bremu man ansana mama ya baby dia na wo kan mu yo yenko kwabena mama ya ha wa adwene abotre yenko me yonko bema afrema asime pe enye bema ba akunya bema miunu man pene me ofa ba ko me kotuno no ya busu atenten ba ono no
me yesi so na yeti se ya jeli no nti ono me koto no ho admission room eno oba no beka kire me obebo me din so openana ya aba simple store mampon simple store nana ya aba ena me peja amensa eno osi no office ne me nti no cell leader ne mfa eya blog leader no blog leader on fa ne me den emla ne dem ho no mbi no omo che omo anfa ne mla ne dem ho no eno si you ntumi ofa no ku ma blog leader ne kakala eno twe me ko ne dem enti wo de me ko no de me ko tena ne mpa no so no wo ka kire me se kwamana de wa ha ni say Ezra 94.1 ibedi uto Oma obi ewi a onum eye woda na so ka se be di chichibia ebedi uto Oma obi yogoto ayato afra abontin ayedi abre no eye woda na so ka se wo twa bia mawa later wa obedi uto enti no sa no ma na me ka chiro no make sure se e wa ha enti vigilant say obi etreto was ade no ho a official action ye dey na me so me fa 2 metrim to se me pa na ma be ka chire me ofa na me ofa be to woni ka che hey ubu ani obi ango di ni se me ofa asi na be di no open it to abo wajimi tinu ayo kana no atwa so bye obi me da ho no ma obi ede ne kwoti ewula meto I won't pass ye share and pass ye share and pass uti ede ko she no ma na we so eyere enanya ba she o si share se side no tata so edino obi kwoti pre me to sa obi kwoti kwabna to sebi kaka obi bema and I'm sure they me o kana and I'm ziri mu de and I'm tiam go I also dia unya tutu ani gbe obi be pe oturu mbadi no wa ede uboni dede chana juna ne yire no radio kokwa metuaso ani ya ule na tiani ko anajuna amko bono loko anofano msaide sako bo ayu omu na diane obumu be se 3 days san yede ye jana mana be yesisa ni fili dan ya odemu because bibisa nkoso omoboa ekopa geni bi wo ho ekopa na ju timsi obi du obi pam edan ne wo so ayi na mpane wo so ganga leaders for officials for judge for obi edi ne yonko obi a wo ne yire bema ewo ho asemi bempi brem feeling bena benya na kamebe busa bempi ye say ya dan ye na egu abontin yo asemu se wodi oba eco prison se bia waye boni bi enti wo kosakra no ehwo no be fikura no na boni na dokoro ya rehusemu bo kra na ge no kra no onye bi da enso be kwa kosia no wo ho sa ena so ni demu nso a obekoso aye tinyame ne yebo afo mo ya pa because me no me nimu da pose sa ni o masei no ibi wo honom na ye besere empenimfo no say ya mommo mani nko because ye twaso ese obesesa no aba be bo brapa enti wo mote omuhu ti wo senka omoye mra bi a ebe wo ho a wo be yesa no 94.1
I more junior sani me na be free one because em be me mu say me pra penina na make em fa ne nko na nko no so ko sua ade wo say ne ma na de wo wo no kra no eso sin je se bi odi oye no because mobile ka say oya ade bia ompe senko pepa no de ne ho ekwadwa ne yanko osakofa boni biema sa be kan de wo ye no abre konso anka ho no na okosesa nyame di mu nti abra okọ ekoda mu no na sa akoke no efri ni mu senko wanko a enka be ye den na anka sa akoke yi efri mobile mu enti ye be sere empanimfo no oso momani ko na sa enioma bonni a ekoso no eno so efri ho ena wo mo de sa eyini hihye wo mo to no so no e wo say omko out na omo mani ko omo ho yie because omo jeja wo mo yesi kwa wo honum kra ne biaba ebe seriska e biaba no ma ba be no hu omo bo no adom yesi ka no omo to omo gini nyina no de omo de akoye sa de no enti penifo no so na de omo ba out no omo kodo omo ko so ne omo ko ye ne ma be se be ye adwumaden abo man no ti sa bre ni mu no ena arehosem ni so de ade no bobo no de ahye ne to na wo chimna ame ti e be sire penifo no na omo mani ko abra ombe ba abontin no ma ba be sire sika na so be ye adwumaden no omo mani ko hu yie pa obo kra na nanka we dru bra o ba be ye be yi no eso sa ko ya de foforo yes I do na bit ti ye be sire me full course ebebe ma frefo bebem number ni 0558620300 0558620300 and 02083412 0208340412 afrefo enyamba mu de na me pese kwabena ebo ne tofa bi maye yese no wasem ade baye no emwa bai na wo hia sese ne de mo mi hia ne se ese no ayese police for na chimiama red no ani wi no na na meton sese majai ton sese mititifie meni adwuma papa bia ye entino epe me kame pese me so ade a me target ye se meton fools talent ka benya skara kra metim dia ko fa fools ni bi kra na kame ton a na kame me ho aye na to me no matimi asese free sa no ma bone no ti o hia moa dwetire kakra bi na nka odi beton fools na watwe ho afiri wi nim ene kro no bo nyina mu sai mambo Russia ne Russia ne yini nyina na nka watwe ho afiri ti o hia emoa kakra bi se de eye kwabena aka no emoa na o hia ti yenko na afrefo so emremu omoso adwenkyere wo sa asemi mo. Good afternoon to menka udini baby akasa free. Good afternoon baby akasa free. Good afternoon udini baby akasa free. Hello. Good afternoon. Good afternoon, Jerry. Udini baby akasa free. Do kuni mikakasi sade. Aye je siamo ma na. We de ni bisa le se wo jai e mo mo ni na. Ana se sai na o se ti bone bra. Ana wa fa Christian na. Di ko nse mo obe to wa o kan ni na no. Then se Christian. Di blame wa e mana e de tinya yi. So let's get to the situation ben ko na we decide to be is what that's no it is a one crown what to we no it is a year what pass to be people and sana a junior sana mana work no which me be no sa ye be no ye be fa me up back one if you want killer BP
Not to a day BBA when you didn't see I'm this traveling. Yeah, that's it. We are Casa Free. Good afternoon, dinner baby, Casa Free. Ezra 94.1 FM. Good afternoon, dinner baby, Casa Free. Good afternoon. Patrol dinner baby, Casa Free. You can say Tapa, the Mamu. Yeah, the Wakasa power, and was two amount from so me and now, young family would be done or tearful, the other nothing. More the book of swab one, but no, I'm dead about Hokano. Mama, you will say, Wasaka, or Saka to the bomb of one. And I have to come here, so you are a better candidate. You have one area, no, nothing was fascinating, or Quacoye, you man, so you know. It is official, Wasaka, they are. Mummies and ye, now you're seeing your crime, where they are born. Nothing to not even in one, so don't worry, I'm going to want to mark. I have been peace, radio Wasuma. Good afternoon, dinner baby, Casa Free. Good afternoon, dinner baby, Casa Free. Hello. Good afternoon. Good afternoon, dinner baby, Casa Free. Na TV no na say radio no one one Casa the Bay dia wo Good afternoon, dinner baby, Casa Free. Ezra 94.1 FM. Good afternoon, dinner baby, Casa Free. Yet you. Ezra 94.1. Yeah, that's it. Good afternoon, dinner baby, Casa Free. That's all free and power. Power young quite. Ezra. Me and on the afternoon, name Yamania was a society because all the classification is so bad with dress now, do bad. The whoop is taking man and hope is just for as a say. If they want to be, I'm an abwell. Thinking of man because I just start only scout over, but coming about them and I do massive. In Tiempe, maybe the new funny to make education. Good afternoon, dinner baby, Casa Free. Ezra. Good afternoon, dinner baby, Casa Free. 94.1 FM. Good afternoon, dinner baby, Casa Free. Ezra 94.1 FM. Good afternoon. 300 Mr. Wada wofra u TV no anase eye o radio no lowa no se de be ya asembia da wo kan ibetimi e tutie hu a emwa ye emwa won so. Good afternoon dear baby akase free. Good afternoon dear baby akase free. Hello. But me did busy black coffee now because of free castle. Black coffee. But you remember, they contribute to Kakra or Asema mobile account. This is a bra opinion on Casa first one the car and say,
anya bia wasakra asakra yi ana na sese bi wasakra yi a enu na ye betumi aboa no na sebi obi a wakoda prison o si ye ma 7 years na 7 years na ye ma no ye nyina ye nim se prison no edwuma bebre wo hono mu a omo kire eye prison officers no kapite edwuma wo ho nesi edwuma wo ho omo ye mpaboy bibia wo ebinim wi ahwenie ne niamaniama okoye no ni 7 years ni nyina okospelu wo prison abra wansua hwi because ankambra ye ma no 7 years yi anka so si obesua bibia anka menim se sanu edwuma yesua be 3 years na okoye 7 years no 3 years anko betumi yesua bibi se meni abrepa enya fi na bia we pia ohu se bibi ni nsem no nti na de oyamwa na oba studio yi kura te se ahyase no kura woni ne kasai otumi ma ne tipo so sebi wa akwato twibi na obi a woyamwa na ne ma boni a wo mu dada na wa jae de ne mo no wo jae ne nyina na wo ba studio po a wo ba be kasa wo TV so no na still a wo ni num za ne ma we edit studio no mu kasa enchi because mi bi no mu ono mu omo akọ ene de fie a omo pia ba etumi abaye okada drivers ebinim asue adwuma no wo ho ama omo di aba ama omo abrabo asesa pa wo intiye bra na ye bisa no because niaba oditi wo odi ye da say washia de biye good afternoon dinu baby akasa free Until we get the free and so good afternoon dinu baby akasa free 94.1 FM. Hello? Udinu baby akasa free Ezra. Hello? good afternoon 94.1. Afternoon. Utie mu ho amama adwuma na ye din o good afternoon dinu baby akasa free u TV no any radio no lowa ne ma ye wa ye tie ho Afternoon. Hello? Udinu baby akasa free good afternoon dinu baby akasa free Good afternoon. Udinu baby akasa free Yes, I'm Abraham Kasasi Akra. Yankwai And yet to say, Yemiano, she can't say Nicotodum. Hello. meet you good afternoon dinu baby akasa free Hello. good afternoon Hello. Udinu baby akasa free good afternoon dinu baby akasa free Yes, madam. adomu dinu baby akasa free We the Wauba, over party, what you know, Robert. I'm a Casafi, Cochuquanta, I put attention to get to the fair. I am a radio and I said, Sivia. I am Mulu and I told you, Grandma, so if you not I never could be a Robert White. The more that be I come, Mamma, I have no radio to too much. That make you know, your mother, Basso, now, yes, no price. How the baby I'm going to be on a Monday about. Yes, I said, Granada, over radio, so when you have to be a film. It's a young man about the ancient Granada. No one was that no on Saturday, no on Saturday, opening here, when we are just there. Then, or push on Yana, opening here, when we are just above. Now, you're going to go to them, but Canada, there is a Mahaja, over this character, you may say, Yarabakutuma, I remember fine, but that is it. That is salvationism, let I say. and say that say good afternoon dinu baby akasa free good afternoon dinu baby akasa free good afternoon Hello, good afternoon. Udinu baby akasa free Makasa free, with the ask God. But I did ask God, Makasa free, yentie wai the
Yara Madina TV station one. Hello? It's you. No one said that Rebecca. Who said when you first get it over the other yarn of the year because when you're reading them, or just a red in them. Said that here. It's you. Good afternoon, dinner baby. I can't free. 4.1. The building doing some problem. Young quite. When we are one more, it's in our band. You will see a one because you do what you are doing open say. One few more. A committee at the department work to be a dinner and then the and to Wabano, I will see a one now. You're gonna a bad drama. Start to be a woman waiting for me. You will be a home. On council. Good afternoon, dinner baby. I can't free. Hello. Good afternoon. Le pastor me casa fria San Crasta. Young quite. Le pastor mi na be mana se ne ge. Atoma kuma super ne mumu. E kame ko a ke mo ano. Isi a te esi de ni ko tu adwuma mu a. Adwuma na odi ni ko tu ni. Ite oni buafo bia. Ite ne so ni adwuma tia ne be ne de ke be a ye mo ano kakra ka be je na ne bia. Yes sir, e ma ni timi se san free bia wo mu. Ite na kuma mpise o peso what animal who I am one. Food to one tongue. In yesterday at the four. The friend on I say. Yeah, that's it. Good afternoon, dinner baby. I can't free. Afternoon, dinner baby. I can't free. I saw me got a freedom ground of saying, Young quite a catch us somewhere in the money because on such a going to but no home set of them. And I haven't sure we need the minimum to reply by one much and they didn't move them into an Acasana son. If one and a crack, they Good afternoon, dinner baby. I can't free. Well, it is the man because you talk on sharing. Young quite. That's one mechanic play. Atlantic, other say about one, and I will go for 2 to me. And you say, what can I look at a sacra near GAG? And I see a bunny delivered. If you say, you do one man, I'm sure. One of them bunny a bet to any more. If I see a bunny delivered, I'm not talking about any feeling at one. That one, Madame Watson, and she am on the Juma. Yes, that's it. Good afternoon, baby. I can't free. Hello, you're okay, I say. Apple. Young quite. Let me say, so put this Shannon Francisco, the Hajim, but the Diana, a company decided no room, company of the Acatia, what do you want more? What do you want more? How can I get that? Because I gave a commercial the company, the door one has said, you one of this about work company, Shannon, but you done from a car, but you die, the red one there, on council. Good afternoon, dinner baby. I can't free. Good afternoon, dinner baby. I can't free. Hello. Good afternoon, dinner baby. I can't free. Good afternoon. If I free to walk the one is we will be a can. Nipano, say, come, we are coming a dinner. And then because that to be him. If you need any favor, I will be a bema. When some people say, I know be so, Waka, if you are, may say 20 the Mukuta, will be good at 20 cities. They will go winning now, be a team money, be 1,000, 2,000, 3,000. All that shall say, Gabono, because if you are Waka, the human of one of the money talk money if you are so that if you are or no Waka service to be able to have the system, a year deliverance, and years will be there, we will be there. But then if you say, you may beat me at the above. No. So that's here. Give me the sign of me maker. Yeah, that's it. Good afternoon, dinner baby. I can't free.
Good afternoon, didn't baby akasa free. Ezra 94.1. Good afternoon, didn't baby akasa free. Good afternoon, Kasatu. Okay. Yes, you. Good afternoon, didn't baby akasa free. Hello. Good afternoon. Good afternoon. O didn't baby akasa free. Kasatu I do a seven watches. But you're the meeting I can get you for the hair canal. And mom in question cry. Nipa no sister ya bomba a TV station so after the decision. Oh any o say bomba net had it. Na say you start the man cry but what that is card here. Then the kind of bit just what abra. No pelo the kasa kwaro. You can't get am. Oh no to na ta ni kan e sedampe but nyema mi na e man e di ni kum. Then o the kaso ni awo. The next say you mo kan na mo fa also so Pebiano. The Mamma Faman and Papa, what are you not continuing also for Sawyer? Damn it. Your last caller. Good afternoon, didn't baby akasa free. Good afternoon, didn't baby akasa free. Good afternoon. Hello. O didn't baby akasa free. Me paso me de mere me free akra. The woman say, damn on Israel, Mama on the class. And I the woman so me say, not a Yesimua, your mamma, a said, dear, tell me a Bible, and so should go, should be and I will be the it's there on Israel, Mama, like it's a level at the theater block. Matama me kan, na me shout na me tu. Amen. Nyami ensure so ha ne de afrefo no nyina ebesie na yakwaje aboafo enkrato mra ye ba ye ne kwabena ebedwetwe nkomo aso wasi gina ye wajai anase adanko dada adwe bi eno pese oyeye akola na no mo ye dai sa meda mo ye dai de ne se ye ba street ne so a yehu se watale ye fa ana tegu ku mu ne fa ana fried rice na fried rice ugina ho no ne boarding ana ofun okuta ne boarding okutawa ye ba ne twashi afabra ombe di kasu ma me se me mejimela me ba me si wa ofun ne wo yi ni nyina ma me we ka se o mfanye de e ma me ntimi mai ma bi se me de me bo timi esa me bo wa me bo na obeso ne me midi mi swanti woni mbe de ebeye tinu me nya de be o nya don saka me na gange na twa ho ahia ane se kan de wa obefa bi edi na se nkrofo ne ba betwa nkrofo be ba o su se sia e bi di na mu trim ne di na mu 94.1 94.1 FM. Ezra FM. Adomoswo. Ezra 94.1. Ezra 94.1 FM. It we can say and be 13 for name meda for one to qua. The station one so sport near Fen e Casalu glasses him on you kushia aye kokun and a jina mat. Ni nyina wo mampon ni nyina wo mampon ba se se de ase ni nyina gugu enti no ho ne be hia e be kon tokwa no enti epia me so na sinsekan ne langas ni ni bibia me so a e wo botom na me adika kosie o baabi ti o be grupu na we mu grupu no nso be grupu a o mutimi suma me se ko mu na ko bo bowe asumbela ni asuma sabere kro no kwabena no anya mfisia sei oh na manya me fa ne say 14 to 15 ho ena na udo ho akosha saade we omo kire me hard way tino na me so me de vem na me ko metimi o mintimi o me bavem me ba ya pau odon saka me na we me set ne so abawuram na ni adane ntokwa kinkiri ina
enti commander bi ne ba ho ana oye de obey breaki sa no ma obey breaki sa no ma obechichi boys no more Ezra 94.1 94.1 FM Ezra FM Adomoswo Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. Your threat obey ono na obi oye akorabo ni ukurum obi eso fa ba na ojani free kurum ho kwabna meba wasem ne so kakra sofo edin ho edin mere kra ho se wo mudi enti ameka se edin yes wo mudi enti ameka sa yes unim de ekwada ye serious we extra parents ye influence ewa ye ma abrabom enti parents na omo eni na abrabom no eno ena lay sa foundation we ema kwabna prince wako sa suban we nyina na on ze sofu bi kasem bi mini asofu methodist sofu o kasem wo say what ati omo from Kwame Prince ne Kwame Yimane sa ankrofo na wotimi say omo parental problem because normally no you share that pedin kasa ana de to eti Prince ne Kwame no o kabom say na be akon akan din amana yi say the vro ojaman so ho me from boache so on the way sit here me kura so boache ka me din hu eh wow okay eti messan for sa krofo krono senti manfo obi ade ntimi ka kiro me se man hu medie no na me ye de me sa ba fi ti me ka se sa bad influence no da sugo me mu a da bi enim mu bi masesa ti na me pe mo afri matiefo ho no ye da se kwabna etiefo so ebeboa pa ti twaye wani mu kwabna se de wadi kan aka no na se waya krado se wasakra enti adwuma no a ena ebebo nasie no no atimi ati agina enti so person wo to force enti bia ka wakoma na person so na sena 0244 840 108 0244 840 108 Bempi kakrabe na de beso so kakra make nyina ne se obi ko ahoyehiem bi mi se ya onse wo start nyina wo start free enya ne pe na sa abrabo we okomu eye awofo a wanya oma control no ena de ne ko wie a ekowie sa obrani mu na nyame aye na dom ama na timi free sa cocaine na chese rade a ena senko pese okoto sa amane anim biem a senke ne ya okaso okogina akọ okana sen mambo rush na kobekwa akọ rush no anya biem nenso ompe ne sa biem enu ntina ose oba se yemoa no se ne be ya ono nsoso no ne dwati ara wo sam ne se ose pamo kemefo ne pamo ye ena na ne maka ho ena omo sesai wo hyase force na mu ena omo sesa ne ni nyina edeko opedweti kakra ti e besira dofo no se ye mmoa no se ne be ya ono nsoso no sa ti bia na okomu no onkomu biem na erade be na dom na wasesa se wetimi afriko kemu a ade nti na wi onfiri mu ye make asa no mi di kenka se wi fo no omo kakra omde bo omu nua mode eno die omo ya ade ba ayemye wo mo so na ye Christopher na se ye boa ye nua no ma na ye nwinwi se wa ye si ye bebe me excuses be bre sa de na Christopher ye no mo me nhwe ye na ye bo obi a me nhwe nchenchen o de boa no so ode ye o wan fa anye o e wa Awurade nsem na me nim se o de wo bi pebie no na boa no enti sa oboa na Awurade na wa ya ama no ena wo how bi amane bi ma sa omma no nhya bebre wo mu na ya ye nim
obo on mo nim say mama de twintwan say obi so beboa me wo kwana wo yare bi amane bi na wo se ba wo so enso mo na wo de boa wo nua no na yi sa o yare bi ana wo ha bi e ba wo so no efri wo so ti message efo say ohia moa mo maye moa no so Reverend yeah kakra be na de soso e de amay na be me da say ojama na yemu bi ho a ensesa na yenima de kro ensesa progressive gradual process and happen at once even or say ya krase ni pe say a progressive kakra na da bedru ba bi abedru no said the be ma amanfo hu se wasesa no mfi se oba no nanko abo suit kama anabi an kasa na ye well polished gradual process nen kasa de wo si kasa ne de wo si ya ne niema no ebetimi adi be 5 years no da so kasa said the oye ne niema na gradual process etimi me hunu say yes de ne kasa wonim ne attitude ene ne niema ba bi odi abedru no enye easy say even in the church cry no ye shia nkrofo bi a wasachra kra wo join the prayer tower and so be hu ne live the wo si kasa ne nsensem bi no ye be pia free na num aba no obon say gradual process and nim say nipa na dey obesachra the bible kan ene say ye da so ye adebonyefo no ena Kristo ebewu ma ye na ye nsachrai enti ye hunu se pese ye obi emoa e ma ye nhwe se nipa no wasa enye obi a wasachra wie ena ofata emoa nemum ye mboni mu no Kristo da ebeboa ye na de meka che nipa nyina nso ne se de bia ye hunu mo gata mu ne de ye hunu no ye nso a ye hwehwe Kristo akiri kwan no se ya na Kristo da yi Nyankopon hu enti na ya nhwe ye brebi ode begu jama hye no because ye nso in a sense ye atantane because kwan a ye nam so Kristo anim no eti se we ya sa na Kristo hu no eti ye nhye na ye nyina nso no ye nso ye nhwe abrabom ena de toso bio ne ye se we asem kwan ne aka hu ebia obi nso hwan ye kan o sexual life a de wo ye no e chen we obi nso ojama wonu zo obi wo a ne wiase nso ade a wo di wa ha ya atro eni nsekro eniema boni bebre ne nyina da ye na ya na ye di ya select obi a wakum nipa obi a wote bosom ho ana obi o ye tutu ne efi se no ne niema Nyankopon da ye ana obi o gay boni kesi a ewo wiase mu a Nyankopon de chewa enye yie ni se obe rejected the gospel obe rejected Christ obe rejected Nyankopon na wa blaspheme Nyankopon din unrepented this is what we should all look for yenhwe Kristo achikwan medafo abrante yin sem a all kan eye afutu sem papa san ya arechichire sem e de komo obi be bisasa de nti na meka sa sem wi se wo wiase na wo fa ohaw bi mu wo fa mane bi mu na ye wo se ohaw a wo fam no eso sin Job dia na wo dada wo ho so bi nka ne ofamu enchirewa na ye wo se wo de ne de edutwam esin obia de wo de bro obia de so nanso na ntisa wo de ya wo hu ne se ebro so no wo de so amane kra wo tese hu obi kra wo wi aseda na obi de etwa wo de utie ni abrante ye kana obi de endu ni de o sanso na obi nso de etra ne de enti utie obi de na wo de afutuo wo de acheche wo ho wure utie obi de na wo de acheche wo ho wure na abrante wo hye ne ofem nuboni a onum ni chese abrabo basa nkwa na obo onya yank wa firi mu afi nanso watom ntentan oje ne ho bia nyere enyeye na wote ho na wo ho onkofa aduboni bia anom onya ne a obedi ekoba na se yare kakra bi bo wa na wo blemu Nyankopon se Nyankopon adi hwammo na waye ose wodi ni obi fem
obi amane eso sen wo de Ghana nyuntuni bi eka asasem wani ewo ne nyumtuo mu se wo fie aware se ye se wo fie ekwan wa obi de wo de achi nti se wo de wa obi nso de ewa sen wo de nti eye amome efe no entu yetirim se wo hu ne se wa mane eso a obi nso de sen wo de na obi nso de enu wo de nti faniane de so sen wo de no fire awrechichire fa ma ho ene nkrofo bebre no maduro ehye ho akonfo ekunkun om committee suicide nyina eya na omuhu ne se omu de tibia omakomu no ebro adwen ne ntase so ebro bia de so nyankopon ne omandi ne ye enso na ntesa obi nkan ne de enkyere wa wonim ne obi fem uhu tibia obi ekom ojaw ne amane obi fem ni nyina ene se obetu hofo obehye wo hu nkran se daachi bi no ebeyeden ebeyeye no matter what ne awo fem daachi bi no nso ne awo hwehwe no sabeka eya na at times no ne eye ya ne se obeyeye na echire no akakodi hia no na ya na eya nanso no kra na ni daso esan wo ho nti se odi obi abra abo compare wo de se nya obi tibia obi wom no odi ne nuru ne de na ebeboa ma abri bia no benya hoɔden a wo de bede ebegina ohaw ano se amane eba wo so a obehu kwan a befa so a obegina ano nanka brantie kama sei bema fefefe tintingramo kama kokko kama sei hwetibia wom onya yanka wajai nanso o hye ne otie ne kasa mu kra owo pe se obesom nyame na okobokro no kra na okokode nsem na obo mpa yansa na wako nti wo hu nyame suro ewo ni mu hu se bibi ne pebi woni mu a ewo sen ko eden ode odanadi nanso hye bonsam empa de pa enti hye tibia okom nuboni a onunum de se ni nipadua nso aye nyame asori dan nti obema bonsam bema nyame asori dan aye kronkron ne de ene obese no ekwan bia obefa so obese no obese no na sha brantie kama hweti bia sese wo ena onum brubru adechi a onum red tese enubone emu ahodro ebi kura de okakura me kura me mpo menti kura mpoda ni nyina nipa da sani ade aka na nipadua wanom akonimu ekwa akwase ni nipadua nso wonya to muntentan odne ho akohye mawie nti oye ne ho hye enye yi omo one omo hye ase no hye o kire mu no hwe de wi a o kase ebi ma brabo asiom wenka wase ode anu ye afutuo na ode twe ne ho o ma ne ebre na o twe ne ho fi sa numboni ho enso oje ne ho ayenje wonya to muntentan ne de ebeye din so obetwe ne ho afiri ho wen paibo na wase yesre de ma no na nyankopon ka ne ho no ntumi ntwe ne ho firi sa nneama yi ho se na ebeye ana brabo enkonkose enkon fa sa nneama we su ma ne nhwere ne kra no hwere ne kra hefa na okọ yensre enfa ma abrantie eni ne nuanom yi na nyankopon moa om no munya baby papa nsi no monso enfo ma brabo ma femu no ojawo amane ohawa ma femu no monso fentu afofrofo na daachi bi no ye nyina de ani gye atena oman mu na asomdwe atena yesa onyonko da ene woda
se ya ma brantie ya semi aha yen ya nwe hu ne ya moa na wana mfiri mu a daache otwese kan otwetu a onfa nkwan onfa nshutu ono ane hu ode ba wo so otwetu osisi a wo so na ode ba enfa ne ho na abusuafo kra no apona wo na wonye ne busuani no wo asem fa ne ho ben nti wo so no de beba nti momme ya mas abrante na asem no ne nuanu na asem no mo nyoma femu no yemfa nka ya dwendwen ho ne yensre emom yendi mom se ne be ya o mefiri mu afi obetwe ne ho afiri no bone ne ho no wanya baby papers no so abobra ehu se abrabobone ese obrapa medofo mede besi ase mejidi se wafa wafutuo ewo mede mafa me die o sa ne ama we no matwe me se meye bia me de me twe me ho afiri ho se menye bi nsunsun a me ho kwan a me fa so me de me fa me ho konkohye mejidi se onso sa na ehye wutirim sa na wonso wafa e de afiri mu medofo mede besi a aha emergency Ghana TV medeni yana na akosia adepa Samanti minke bi ma yebesa so ehia dasenne ewusia makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.